السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Musidɓe julɓe, hannde ko juma, e nde ñalaande mawnde ɗoo, ñalaande nde tawata ko ñalaande mawnunde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗen tori Allah e mawngu makko ngun, doole makko ɗen, ɓe musiɓɓe men nanngaaɓe ka men, yo Allah newnan ɓe no ɓe hettora. Allahumma amin. Yo Allah subhanahu wa ta'ala wallu en ɓee musiɓɓe nanngaaɓe e tooñe, yo Allah newnan en no ɓe yaltira ɓe fof maɓɓe. Yo Allah ittan en oo sonjaa ɗoo e ndii satteendi ndi wonduɗen ɗoo fewndo ɗoo ka leydi men. Musiɓɓe julɓe, ndaaree dammi musiɓɓe men hino hirsee, hiɓe sennditude teewu ngun doga. Ɓe wi'indira ton amitié, wowla haalaare maɓɓe nden. Ɗun ɗoo, c'est pas interdit. Ɗun ɗoo wonaa problème. Wallahi, yo Allah ɓurtu en wallude. Ko fewndo ɗoo non, fewndo ɗoo, ka fewndiɗen ɗoo, duwaɗen ɓurde waw jogondirde fewndo ɗoo. Ko fewndo ɗoo hatonjinuɗen walliteede. Ko fewndo ɗoo. Ko juma wonɗen, toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala. No wa'i wa wi'oowo, en torike haa en ronki. Kono ɓurten tun toragol. Ɓurten laɓɓinde ɓerɗe men ɗen. Ɓurten laɓɓinde ɓerɗe men ɗen. Heyɗintinen annuyeeji men ɗin. Ko an yo oo joomiraawo suudu hiɗa luwini ka galle maa locataire ɓe fulɓe. Fewndo ɗoo ɗa reeni gooto alaa e dawde. Moodi fewndo ɗoo hoynitan ɓe, barakallahu fiik. Allah waɗani ɗun ɗon njoddi alijanna. Onon grand commerçant ɓe ɓen, jogiiɓe maakiti buy addoyooɓe ɓen, ɓee musiɓɓe men fusanaaɓe, ɓee musiɓɓe men sunnanaaɓe kantinhoy maɓɓe, recensé ɓe fof maɓɓe, wallon ɓe ɓe heɓa ko ɓe fuɗɗitora. Jooni ɗoo mi sikka en yi'ii Alhaji Usmaani Salluwa ka maɓɓe to ko ɓe waɗi ko baayi mo ɓe waɗi on 60 ans, en yi'ii ko honto laamu ngun fondi waɗugol ɓe. Mi sikka ɗun ɗoo hay gooto alaa hen wawɗo hen hay fus. Alhaji Sellu waawataa hen hay fus. Min mi waawataa hen hay fus. Alaa gooto wawɗo ɓaawo yurmeende Allah. Musiɓɓe julɓe, wallahi ɗun ɗoo no yurmi. Hino yurmi, hino yurmi. Enen en anndaa ko honɗun waɗuɗen, maa ko honto duɗɗiɗen, kono hiɗen duɗɗii ka tiiɗi. Ɓee fayɓe waraaɓe ɗoo fow, e ɓee sukaaɓe fellaaɓe ɗoo fow, e ɗii magasinji fusaaɗi ɗoo fow, e ɗii cuuɗi fusaaɗi lancaa ɗoo fow, e ɓee nanngaaɓe ɗoo fow, ɗun ɗoo fow hara wa'ay wa si wonay haba'an manthura. Kono non ɓay Allah subhanahu wa ta'ala himo sutii, ko o Basiir, ko o Samii, yo Allah subhanahu wa ta'ala heedu en e ɓee yimɓe ɗoo. Annden kadi feƴƴay. Si feƴƴiraali ngurndan woo, feƴƴiray mayde. Enen hannde kadi alaa ko wawɗen. Si ko yaltugol jamaa on yalti, si ko fellegol jamaa on engagike, si ko dépensugol jamaa on waɗi, kono ɓurɗo ma si jattanii ma alaa ko wawɗaa, sinaa ruttagol e Allah subhanahu wa ta'ala. Si duwaaɗo ma wallude piyii ma, si duwaaɗo ma okkorde jattanii ma, alaa ko wawɗaa. Min on mi anndaa ko solution hombo ƴettitete, mi anndaa. Torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓurtu en wallude. Ko mi wi'ata tun, yimɓe si ɓe hawti yarugol kosan e nebban na'i, si tawii kadi hewtii ka ñaamugol nete, yo ɓe kafu. Wota woɓɓe wonu waalaade haaleere nde faala, ɓe wonnoo e dogudude ɓen no jolka, no maltraiteede, hino tortireede, ronken wowlude innde ɓen ɗon. Sinaa ɗun, haray ɗun ɗoo wa'i wa si en dulli. Goɗɗo accitii ɓeynguure mun, accitii ɓiɓɓe mun, ari dartanike goonga, no hettira goonga, on o waɗaama ka ɓaawo baafal, o sokaama. En waawataa yaade yaltinoya on tigi ton. Ko duwaɗen, awa ko toranagol mo Alla ka sujuudu men, yo Alla okku mo feere e kutu no o yaltira. Luttuɓe ɓen fof, ɓe fof maɓɓe. Ɓe fof maɓɓe, fuɗɗori Madik. E ɓe mi anndaa innde mum, ɓe fof, yo Alla newnan ɓe no ɓe yaltira, ɓe fof maɓɓe. Sabu ɓee ɗoo wonaa fii leñol, wonaa fii mbuuɗi, ko fii goonga on yo ñiiɓu, ko fii goonga on yo tabitu, ko fii goonga on yo luttu. Awa ko onon jogiiɓe cuuɗi fewndo ɗoo, locataire ɓe mon ɓen, yurminee ɓe, yurmee ɓe. Si on waawataa ɓe okkorde ko ɓe ñaama, wata on darano ɓe fewndo ɗoo, yo ɓe yoɓu on njoddi suudu e oo alhaali fewndiiɗo fewndo ɗoo. On toraama ɗum, on jeejaama partout non. Kala ka wawɗen wonde, jonnindiren juuɗe, wallitoɗen ɓee ɗoo. Lillahi wa fillah. Si ko jogiiɓe galleeji tawa on alaa ton fewndo ɗoo, on alaa ton. Tefee ko honno waawoton humpondirde e ɓee ɗoo, luɓon ɓe ka ɓe wona haa oo alhaali ɗoo feƴƴa. Onon kadi, si on luɓaama, luɓuɓe on ɓe ñande wi'i no faltaa wo jonniteeɓe, hara wonaa e hoore gere. Lillahi wa fillah. Enen en yurmi. En yurmi. Yo Alla ittan en nde annde ɗoo. Yo Alla ittan en nde annde ɗoo. Yo Alla ittan en ngoo suno ɗoo. Yo Alla ittan en nde maapunde ɗoo. Ndaaree, kolce 40 hino hirsaa ka fooree, hiɓe sennditude teewu ngun, doga, jala, woola ko faalaa. Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Min ko mi wi'ata en, fa sabrun jamilun wallahul musta'an. Annabi Yusuf, alayhi salatu wassalam, nde ben gootooɓe makko ɓen aɲannoo mo giggol ngol baaba en makko Yaqub yiɗi mo ngol, haa ɓe ƴetti Annabi Yusuf mo Alla ɓuri labinde e ko tagi kon fow, ɓe yahi ɓe ferii mo ka woyndu. Haa seteeɓe ɓen ari yaltini mo, ɓe ari ɓe yeeyiti mo ɓen. Tawi Alla subhanahu wa ta'ala muuyi o wonay lanɗo Égypte. Alla muuyi anndinay mo firo koyɗi. Alla muuyi ko maa o rewa e nden satteende ɗon duuɓi 30, o yiidaali e baaba en makko Yaaquub. Annabi Yaaquub wulluno Ismaa'iila haa bunɗi, wonti bunɗo. Wonde giggol ko haa ɗoo. Giggol ko haa ɗoo. Haa hannde mi yi'aali wulluɗo ɓiɗɗo mum haa o wumi ɗi, si wonaa neɗɗo gooto, Annabi Yaaquub. Kono ndaaree, annabiijo dey, e hoore nde tampere ko o tampi ɗoo fow, tawi Alla subhaanahu wa ta'ala hoddirii ko maa ben gootooɓe makko ɓen yaha feroo mo ka koloyru. Alla waɗi seteeɓe ɓen arɓe ɗaɓɓugol ndiyan, tawi ndun koloyru haa hannde hari ndiyan hay acciino yaltude ɗon, ndiyan ɗan yooriino, ɓeeɓiino. Kono ɓay Alla muuyi ko ɗon wonata sabu Annabi Yuusuf waawataano yaade Égypte, wona président Égypte, si wonaa nde baaba gootooɓe makko ɓen aɲani mo teddungal ko Alla okki mo e ŋari e ko baaba en makko yiɗi mo kon, tawi ko maa ɓe ƴetta mo, ɓe naɓa mo ka woyndu, o feree ɗon, ɓeya ɓe bakitii, ɓeya ari, ɓe jaɓaali kadi ɓen waɗa mo goɗɗum, ɓe yeeyiti mo e hoore coggu ngu tawata hay si ɓe aamu tun innude men okkii on mo. Duuɓi 30 himo Égypte, o yiidaali baaba en makko. Ɗun ɗoo jaka holli Alla ko ko faalaa kon waɗata. Nde wonde Alla no sattinane, hara no woodi neweende aroyaynde. En yi'ii Afrique du Sud, Nelson Mandela, duuɓi 27, kaa ko duuɓi 28 himo soka fii hettugol goonga makko. Kono Alla sakkitino mo jonnugol laamu. Ɗun ɗoo fow ko fii honɗun? Ko hollugol en ko waɗaɗen wo, woɓɓe waɗanooma ɓuri ɗun, hara ko annabaaɓe e ɓiɓɓe annabaaɓe. Satteende luttataa. Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Fa inna ma'al usri yusran. Inna ma'al usri yusra." Bitta'kid. Awa min ko mi wi'ata en, wata gooto décourage. Wata gooto taƴo yurmeende Allah. Wata gooto wi'u no enen gasi. Wata woɓɓe jooɗo wowlugol ko woni e wowlude, ko mi waawataa wowlude yeeso ɗoo. Fii Allah, wata en taƴo yurmeende Allah nden, wata en décourage. Wata en décourage. Si en découragike, haray en liɓii hoore men. Annden ko Allah hoddiri kon, goɗɗo waawataa ɗum ittude. Karamoko winnda jaaboo waawataa, karamoko winnda lootoo waawataa, karamoko moccooɓe waawataa, karamoko gollirooɓe e jinna waawataa, ustaazi waawataa, docteur waawataa, hay gooto alaa wawɗo. Ko Allah wi'i araali kon, on henndotaako kon jonnugol en ɗum ɗon. Gooto. Hay gooto. Ñande kadi Allah subhanahu wa ta'ala hoddiri en henndoto, hay gooto alaa wawɗo sakkaade ɗum ɗon. Hay gooto. Jogoɗen oo aqiida. Nelaaɗo no maaki, "Al iimaanu, tugaali iimaanu ɗen ko ɗe jeego. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aakhir wa bil qadari khayrihi wa sharrihi." Goɗɗo si a gomɗini Allah ko o gooto, a gomɗini Allah, a gomɗini Nelaaɗo, a gomɗini malaa'ikaaɓe, a gomɗini defte ɗe, a gomɗini kadi alaakhira, a gomɗini hoddiraango ko Allah hoddiri e maa ko woni si ko ko welata wonkil maa kil, maa ko mettata ki, ɗi fow majji ko yo en jonnu Allah. Mi torike on, mi jeeji on, wata en décourage. Wata en décourage. Kala ko Allah waɗi, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Kala ko subhanahu wa ta'ala waɗi, ko ɗum ɗon ɓuri handude. Hay si wonaa ɗum wonkilji men ɗin faala, kono ko Allah hoddiri kon, ko ɗum wonata. Ko ɗum Allah daali, "Wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin." Ndaaree Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, duuɓi 13 maa duuɓi 12, hiɓe Madiina, hiɓe raɗaa ka leydi maɓɓe. Ɓe tawata hakkunde maɓɓe e Allah no ɓe wi'irta non ko rido. Kono e hoore ɗum, ɓe lettaama, ɓe waɗaama embargo duuɓi 3. Goɗɗo yeeyataa ɓe ñaametee, soodantaa ɓe, jombantaa ɓe, ɓe jombantaa gooto duuɓi 3. Ɓe weelano haa sahaabaaɓe goo tawi ko haako woni e ñaamude. Haako, haako ɓe wonnoo e ñaamude. Hara ko sahaabaaɓe. Kono ɓaawo ɗum ɗoo, ko honɗum Allah jonni ɓe fatahu Makka? "Inna fatahna laka fathan mubina, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu alayk, wa yahdiyaka siratan mustaqima, wa yansuraka Allahu nasran aziza." Ndaaree, ɓaawo ɗii duuɓi ɗoo fof, Nelaaɗo tampinaama, lettaama, sahaabaaɓe goo piyaama, maltraitaama. Kono Allah jonnituno ɓe honɗum? "Wal aqibatu lil muttaqin." Ko mi wi'ata en, wata en décourage, lillahi wa fillah. Toronoɗen ɓee musiɓɓe men nanngaaɓe. Ɓe nanngiraaka fii leñol, ko ɓe nanngiraa ko fii hiɓe wowli goonga, ko ɓe nanngiraa ko fii hiɓe yewti fii no goonga tabitira, mo bee hetta haqqee mum, mo bee tawa wonay en sécurité. Hara eɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, ɓee sukaaɓe nanngaaɓe, yo Allahu lanɗo on okku ɓe sabu e feere e kutu no ɓe yaltira no ɓuri e yaawirde ɓe fof maɓɓe non. اللهم أنت ربنا ليس لنا رب سواك. اللهم يسر لهم أمرهم. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم برحمتك يا رب العالمين. Kala e men wonɗo e satteende, yo Allah ittan mo satteende makko nde. Ɓee ɓe tawata fewndo ɗo ɓe alaa ko ɓe yoɓa njoddi suudu, yo Allah udditan ɓe laawol arkisa ɓe heɓa ko ɓe yoɓa. Joomiraaɓe cuuɗi ɗin kadi, yo Allah okku ɓe ɓernde e yurmeende, Allah bugo yurmeende makko nden ka ɓerɗe maɓɓe, ɓe yurmee ɓe, ɓe yurmina ɓe. اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.